Хьузайфа ибн Яманис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقي. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ког тӀехь йолу пхьид хьалецара аьлла цо. أو ساقه, я шен ког хьалецара аьлла. Я риваят дийцина шуна шеконашкахь хилла, цо аьлла дара ког тӀехь йолу пхьид яра техь, я ког бара техь аьлла. Оьрсийн маттахь аьлча, икра ю иза, ког тӀехь йолу пхьид, вай нохчийн маттахь пхьид олу цунах. فقال, тӀаккха пайхамаро аьлла и хьа а лаьцна: هذا موضع الإزار аьлла. Окху бараме кхаччалц хеча охьаялийта мегар ду шуна аьлла. Яра хечин барам бу шуна аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. فإن أبيت فأسفل, нагахь санна шайн кхин а и бух охьаялийта лаахь и хеча, кхин а охьаялийта иза аьлла бух. فإن أبيت, нагахь санна шайн кхин а бух и охьаялийта лаахь, فلا حق للإزار في الكعبين, хьаккхалгаш йолу бух и охьа ма ялийта леш аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.